Jadi kalau kita meningkatkan takwa, iman dan takwa Meningkatkan iman itu apa? Meningkatkan pengetahuan kita tentang ketuhanan Bagaimana iman ini akan meningkat kalau pengetahuan tentang ketuhanan tidak meningkat ya, Walaupun slogan mari kita tingkatkan iman dan takwa itu kan slogan Jadi cara meningkatkan iman dan takwa meningkatkan pemahaman kita tentang ketuhanan Nah, meningkatkan ketakwaan bagaimana? Nah, meningkatkan kualitas dan kuatitas, kuantitas ibadah. Jadi, kuantitasnya kita tingkatkan, kualitasnya pun kita tingkatkan. Baru kita meningkatkan ketakwaan. Jadi, ya bagaimana caranya untuk sampai ke Tauhid Awas tadi? Kalau bisa sampai ke Tauhid Awas, awas ya. Jalan yang ditempuh ada dua ya. jalan ditempuh ada dua. Yang pertama jalan amaliyah. Amaliyah zikir jalan yang ditempuh. Jadi kita pelajari cara berzikirnya dan kita amalkan, bukan hanya diketahui. Ada. Nah, yang sudah diajarkan oleh para ulama-ulama terdahulu, diajarkan oleh Rasulullah SAW, ikuti kita. salah satunya kata Nabi jadidu imanakum perbaru iman kalian itu untuk meningkatkan iman perbaru iman kata sahabat kaipan jadidu imanana ya Rasulullah bagaimana caranya ya Rasul kami meningkatkan iman kami memperbaru iman kami apa jawab Rasul faksiru bizikri la ilaha illallah kalian mesti banyak-banyak sebut la ilaha illallah. Ini salah satu meningkatkan. Nah sekarang ajaran Rasul yang satu ini sudah kita amalkan atau belum? Itu yang jalur dari jalur ibadah. Yeah. Ya meningkatkan itu salah satu yang disampaikan Rasul. Jadi itu imanakum bekas ratikaulina ilaha illallah. Ya yeah perbaru imanmu dengan banyak menyebut kalimat la ilaha illallah. Nah, coba kita tanya ke diri kita masing-masing. Ya, dan Seberapa banyak kita nyebut kalimat la ilaha illallah dalam sehari semalam? Nah, kata Nabi, kalau meningkatkan iman, memperbarui iman, banyak-banyak sebut la ilaha illallah. Nah, makanya itu salah satu cara. Ya. Tapi kalau kita hanya kita dengar, tapi kita tidak laksana, ya enggak meningkat. Gitu. Karena itu perlu pelaksanaan. Gitu. Yang kita sudah tahu, nah kita laksanakan. Zikir la illallah. Nah, tapi di kita ini kadang-kadang lebih mengutamakan pikiran kita daripada ajaran Rasul. oh, enggak enak, ini kan masjid umum. Dengan zikir la nanti enggak semuanya setuju. Nah, saya pikir kalau memang percaya sama Rasul, eh, ini ajarannya. Setuju nggak setuju, itu bukan urusan kita. Gitu ya. Nah, kita ini menerapkan ajaran Rasul, apa mempertimbangkan senang dan tidak senangnya orang. Nah, ini, ini ya, yang saya kata-kata, iman itu mesti duduklah di keimanan itu. Orang mau senang, orang mau benci, kena kita zikir, itu urusan mereka. Yang penting kita jalankan itu. Bukan kena enggak enak, enggak enak dengan guru atau harus dilaksanakan. Bukan dari hati kita masing-masing. Ini ajaran Rasul laksana. Apa kata Allah? Ya. Wa bi kabu furatang wa asila. Sebut nama Tuhanmu di pagi hari dan di sore hari. Nyebut nama Tuhan, nama Tuhan itu Allah ya. Sebut Allah. Wa mau wa dan wa ala junubikum. Ingat ya, fazkur. Ingat Allah. Ya. Jadi bagaimana caranya? Nah, kita belajar kepada mereka yang ahlinya rupanya zikir dalam hati. Wazkur rabbaka ya. fi nafsi. sebut nama Tuhanmu pakai hati. Tadarruan wa khifatan dengan rasa enggak dirasa takut kepada Allah. Itu perintah. Perintah Allah. itu. Jadi zikir dalam hati itu bukan ajaran ulama saja. Itu perintah Allah. Nah, sekarang kita tanya ke diri kita sendiri. Sudah lakon? Itu belum. Ya. Sudah kita sebut nama Allah pakai hati enggak? Caranya bagaimana? Ya. Sudah kita ketahui? Belum itu. Sudah kita amalkan? Belum. Yang sudah belajar sudah amalkan apa tidak? Yang belum belajar, yang belum tahu sudah dipelajari itu belum. Betul. Nah ini, ini meningkatkan. Ini kalau hanya sekedar dengar ceramah, baca buku belum, Pak. nggak mungkin bisa meningkat itu. Nah, jadi harus ada aksi. Ini ajaran Rasul, ini ajaran Allah, laksanakan. Nah, baru bisa itu jalur ibadah. Ya. Jadi artinya untuk meningkatkan iman tadi apa jalur ibadah pertama. Yang kedua jarum ma nah, jadi ada jalur maripat. Jadi jadah jalur. Jalur ibadah ya ada jalur ma'rifah. Jalur ma'rifah itu kita kaji. Ya Mengkaji diri supaya kita kenal betul sama Allah. Tidak nah, mungkin kita hanya sekedar meningkatkan ibadah saja tanpa dikaji. Siapa diri kita? Ya Apa tugas kita? Ya nah, maka diperintahkan kalian duril Numi makhulik. hendalah manusia memperhatikan tentang dirinya dari apa diciptakan. Jadi mengkaji diri itu perintah Allah, Pak. Sudah. Ini sudahkah perintah yang satu ini kita jalankan? Allah perintahkan itu. Al-yanzuril insanu mimma khuliq. Hendalah manusia itu memperhatikan tentang dirinya dari apa diciptakan. Nah, memperhatikan, mengkaji. Ya, dari apa keasalan tubuh yang kasar, keasalan tubuh yang halus Kemudian apa peran kita sebagai hamba Allah yang hidup di muka bumi ini Apa tugas kita itu ya. Mana yang disebut diri rahasia, mana yang disebut dengan Apa namanya Khalifah uh, dan lain sebagainya Jadi itu artinya melalui kajian ilmiah Nah sudahkah kita mencari guru Sudahkah kita menemukan guru? Apakah petunjuknya sudah kita jalankan? Nah ini juga tergantung kepada individunya masing-masing. Jadi untuk meningkatkan kualitas iman dan menteri saya, tadi dua itu jalurnya. Menurut saya yang pertama dalam jalur ibadah dan yang kedua dalam dalam jalur ma'alikah mengkaji. Jadi nggak bisa pak kita hanya sekedar nunggu aja gitu. Ya. Kalau hanya nunggu aja nggak mungkin lah bintang jatuh dari langit itu ya. Mesti kita berusaha cari guru ya untuk membimbing ruhaniyah kita usul kepada Allah. Nah kalau kita sudah menemukan ikuti petunjuknya, jangan hanya diketahui gitu. tapi dijalankan. Apa yang harus kita amalkan, apa yang harus kita pahami. Gitu.